Mej saib kwv tij na, nyuj tuag pawg lug na, cov kws tuag lem chab no los tuag na, mej saib saib peb xwb. Cov me nyuam los tuag pawg lug peb auv, xuas kab cuam auv lug txug ntawd, auv liab vog lug txug heev na. Mej saib, mej saib mas, saib tub, ua ncig tes thawj zog li ko lawm. Sim na, auv txhav qhe lug txog ntawm no na. Sim na, zaum no mas yuav noj tsis tag li na. Tus niam los laim chav tod na, tus me nyuam los tuag muab auv zoo li no na. Saib na, tus niam mas nws tsis tshua tau tu siav na, tseem nyob zoo li ntawd cia ho. Tus no mas auv veg li no na. Tub, Ob leeg kwv, ob leeg kwv, ob leeg tuav tau ve no mas. Koj kwv, kuv mam roog koj. Mej sim seb, xam mej kwv txog tus nyuj koj mus. Muab tus tim koj lug, tus tim koj ne. Muab tus tim koj lug. Hais npaj kuv li, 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 kuv los. Peb lub zos Hmoob Yeej no muaj zug kawg, kwv los nyuj, ob tug yawg kwv los nyuj, kuv rau khau too xwb kuv mus tsis cuag li. Tsis tau lawm, thaij tag sim lawm, thaij tag sim. Tuav tau, tuav tau, tuav tau ko. Ua mej tas ciaj kwv mus los tuag kwv rov lug no kuv ciaj tsis tso nyob ho tseem tso moog hab mas tuag mam rov qaab tso lug hab xwb. Haib npaj, haib npaj. Kuv li, kuv li. Xav tias muaj ib tug tuaj ib tug ne, muab coj ntsig ne. Kuv li, kuv li, kuv li, kuv li, kuv li, kuv li. Ua muaj zug kawg li, muaj zug kawg li. Dhau tim roob lawm. Ib kawg li lawm. Muaj zog kawg li. Zaum no mas peb mas ua neej txom nyem kawg li na kwv tij na. Muaj zug kawg li na kwv tij na. Muaj zug kawg li na. Peb cov Hmoob Yaj mas ib los muaj zug kwv nyuj ib yam no na. Tus no mus noj nyab. Tsis tau mas sub ib pliag na. Tus no peb, lawv los tam sim no, tus no nyuag mus lwj.